Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Mātiu, vahe 28, pea ko hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 10. ʻOku ou kole atu ke mou toki lava atu pē ki ʻapi ʻo lau ʻa e lēsoni, ko e ʻilo ko e lēsoni mahino pē eni, lēsoni eni taukei pea mo kimoutolu. Kae tuku ke u lau atu pē veesi ʻe tō ai e fakamamafa ʻa e poupou ʻo e efiafi ko eni. Hono ono e veesi ʻoku pehē mai, ʻoku ʻikai te ne ʻi heni, he kuo ne toetuʻu, ʻo hangē ko ʻene meʻa. ʻOmi ʻo mamata ki he potu naʻa ne toka ai. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni, he kuo ne toetuʻu, ʻo hangē ko ʻene meʻa. ʻOmi ʻo mamata ki he potu naʻa ne toka ai. Ko ha veesi, ha kaveinga ʻoku ʻomi ke poupou ki he veesi malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, Fakafoʻou mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Fakafoʻou mo e toetuʻu ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ko e ʻaho mahino eni, pea ko e ʻaho mahuʻinga eni ki he Kalisitiane, ʻikai ke puli ia ʻiate kimoutolu. ʻA hono fakamamafaʻi, hono fakamanatua ʻo e ʻaho ʻo e toetuʻu. Pea ʻoku lahi ʻa e ngaahi potu siasi ʻoku nau fai ʻa e ngaahi ouau pea mo e ngaahi malanga ke fakamahuʻingaʻi ʻaki ʻa e ʻaho fakamanatua ʻo e toetuʻu. Pea ʻi he kakai Kalisitiane ʻoku nau pehē nai ko e toetuʻu mai mo e pekia lelei ke nau ō ʻo ʻeva ki matātahi. Ko e kau Kalisitiane pē mo kinautolu ʻoku nau lotu pē ʻoku nau ʻilo pē ʻEiki. Pehē he kau Kalisitiane ʻe niʻihi ko e fai ha kiʻi folau. Ka ʻi he kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai he efiafi ko eni, fakafoʻou pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Hangē ko e tala ko ē ʻa ʻĀkelo, fou atu ʻa Mele Makitala pea mo Mele ʻe taha ki he fonualoto he pongipongi ni, pea nau hū atu kuo ʻosi tekaʻi e maka, ʻo hekeheka mai ʻāngelo ʻi he maka, pea pehē ange ʻāngelo, ʻoua te mo manavahē kimoua ia. He ʻoku ou ʻilo ko hoʻomo kumi ʻe moua ʻa Sīsū naʻe kalusefai. ʻOku ʻikai te ne ʻi heni, ka kuo ne toetuʻu. ʻAi pē meʻa ia nounou pē ua te u tokanga ki ai ʻi he kaveinga ʻo e efiafi ko eni. ʻUluaki pē ko e fakafoʻou, ua pē ko e toetuʻu ʻa Sīsū. Hangē ko e ngaahi vahevahe pē ngaahi talaloto ʻoku tau fanongo ki ai, ʻave ʻe Sīsū ʻetau ngaahi hia ki he fonualoto. Tanu mai. Ko e ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni, pea mo e lea ko eni ko e fakafoʻou. Ko e lea ko eni ko e fakafoʻou, ʻoku ʻi ai, ʻoku mahino mai ai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue ke fai. Hanga ʻe he foʻi lea ko eni ko e fakafoʻou, ʻoku fakamahino mai, ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue ke fai. Pea ko e ngāue ko ē ke fai, ko e fakafoʻou ha meʻa ʻoku motuʻa. Ko e liliu mei he tuʻunga naʻe ʻi ai, pe ko e tuʻunga lolotonga, ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange, pe ko ha tuʻunga ʻoku toe foʻou ange. Kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni, ko e fakafoʻou ʻoku ʻunuʻunu mai pea mo ia he efiafi ko eni, heʻikai lava ia ʻe hota poto fakaetangata. Heʻikai lava ia ʻe hota ivi. Heʻikai lava ia ʻe hota fakamālohisino. Ka ko e fakafoʻou ʻoku ʻunuʻunu mai mo ia he efiafi ni, ʻoku ou poleʻi koe ki ai, ke ta fakafoʻou ʻaki ʻa e ivi ʻo e toetuʻu. Ko e ivi ʻo e toetuʻu ko ē te ne lava e fakafoʻou ʻoku ʻunuʻunu mai pea mo ia he efiafi ko eni. Talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia 2 Kolinitō, vahe 5 veesi 17. Kapau foki ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou ia. ʻOku tala mai he ʻaposetolo, kapau heʻikai ʻia Kalaisi ha taha, heʻikai fakatupu foʻou e tokotaha ko ia. ʻOku ou poleʻi hoʻo moʻui he efiafi ko eni, he ta ʻunuʻunu mai pea mo e toetuʻu ʻoku ta fakamanatua, ʻoku ou fakaʻamu ke hanga he ivi ʻo e toetuʻu. ʻA e ivi ko ē naʻa ne tekaʻi ʻa e maka. ʻOku ou poleʻi koe ke hanga he ivi ko ia ʻo fakafoʻou hoʻo moʻui he ʻaho ni. Ko e meʻa ia ʻoku motuʻa. Meʻa ia ʻaneafi. Ko e meʻa ia ʻaneafi. Ko e meʻa ia taʻu kuo ʻosi. ʻOku nofo ʻi heʻeta moʻui. Ka ʻoku ou poleʻi koe he ʻaho ni, heʻikai lava ia ʻe hota poto mo hota ivi fakaetangata. Heʻikai lava ia ʻe heta koloa ke fakafoʻou ʻeta moʻui ʻo fakatatau ki he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū he funga kolosi. Ke pekia pea ne toetuʻu. Ka lava ke fai hota fakafoʻou. Ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū. Naʻe hoko ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū ko e meʻa ia ke liliu ai ʻa e tuʻunga pea mo e fakakaukau ʻa e lotu Kalisitiane. Ka Kapau naʻe ʻikai toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku ou tui naʻe ʻikai ke ta ʻi heni taua he efiafi. Ka naʻe hanga ʻe he toetuʻu ʻa Sīsū ʻo fakalotolahiʻi e kau Kalisitiane ke nau tutui atu ki muʻa heʻenau tui. Kapau naʻe ʻikai ʻi ai ha toetuʻu, ʻikai ke ʻi ai ha ʻaonga taha ʻeta malanga ʻoku fai. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻe hoko pē ia ko e koto laufānoa ʻa e ngāue ʻoku ta fai, kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia. Lea talamai ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 11 veesi 25, ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko Sīsū eni ko e toetuʻu. ʻOsi e taʻu ni, tau fakamanatua ʻene toetuʻu. Tau hoko atu ki he taʻu kahaʻu, te tau toe fakamanatua pē ʻene toetuʻu. Ko e faingamālie ʻoku ke maʻu pea u maʻu he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke ta ʻilo ʻe taua pe te ta aʻu ki ai he taʻu kahaʻu. Pe te toe aʻusia ha toetuʻu pehē ni he taʻu kahaʻu. Meʻa ia ʻoku puli ia kiate koe pea mo au. Ko e meʻa ʻoku tau ilifia ki ai kau Kalisitiane ko e mate. Naʻa tau haʻu telio ʻa Sīsū he ʻaho Falaite. Mate pea ʻave ki fonualoto. ʻOku ʻi ai e kau Kalisitiane ʻe niʻihi ʻoku nau ilifia ʻaupito he foʻi lea ko ia ko e mate. Kae tālunga pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū, ke ne hoko mai ʻo fakalahi e dictionary ko ia ʻa e kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e mate pē pea ngata ai, ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi lea ʻe taha ʻoku hoko atu ko e moʻui. Hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi he ʻaho ni, ko e mate, ko e matapā ia ke ke hū atu ai ʻo maʻu ho kalauni. ʻOua te ta ilifia he mate. Ko e meʻa pē ʻoku ta ilifia he mate, ko e meʻa ʻoku teʻeki ke ta maau. Teʻeki ke toʻo hota loto mei heʻeta koloa. Teʻeki ke toʻo hota loto mei he meʻa ʻoku ta ʻofa ai. Kau tala atu he ʻaho ni, ko au pē ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui, ko Sīsū ia. Pea kapau ko Sīsū ia ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui, kuo pekia Sīsū ʻo toetuʻu he ʻaho ni, kuo pau ke ta pekia, kuo pau ke ta mate. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou poleʻi ʻeta moʻui ki ai he ʻaho ni, kapau te ta mate kuo ta maau. Ko e nota fakafiefia ia ki he Kalisitiane hono ikunaʻi ʻe Sīsū ʻa e mate ʻi faʻitoka. Hoko ia ko e ʻamanakiʻanga. ʻOku mahino e fekauʻaki ʻa e fakafoʻou pea mo e toetuʻu. Kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa Sīsū, ʻikai ke lava he ivi, ha toe ivi ia ke ne fai hota fakafoʻou. Ka ko e fuʻu ivi ko ia naʻe toetuʻu mai mo Sīsū, ko e ivi ia te ne fai hota fakafoʻou. Kau Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni, ta toe vakai muʻa ʻeta moʻui. Siasi, ta toe vakai muʻa ʻeta moʻui he efiafi ni. Fēfē ʻa e anga ʻeta fononga? Kuo ʻi ai nai ha taimi kuo ta fakakaukau ke fakafoʻou ʻeta moʻui? ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau fakaʻamu ke fakafoʻou honau sino, kai meʻakai palanisi pea kai mo e vesitapolo. Ke fakafoʻou honau sino. Ko e fakafoʻou ko ē ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia, ko e fakafoʻou ʻo e fale. Ko hotau sino, ko e fale ia ʻo e ʻOtua. Ko e fakafoʻou ia ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia. Kapau he ʻikai e ivi ʻo e toetuʻu, he ʻikai malava ke fakalaka kakato e fakafoʻou ia ʻoku fai ʻe Sīsū he taimi. He ʻikai ke lava ʻe Kalaisi ia ke fai e fakafoʻou ke kakato, ke kakato. Kapau te tau vakai atu ki ha fale kuo fakafoʻou pē ha tafaʻaki, kae tuku pē ha tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke na hohoa tatau pea ʻoku ʻikai ke matamatalelei. ʻOku ou tui ʻoku pehē fakafoʻou e kalasi ʻe niʻihi, fakafoʻou pē ki tafaʻaki ko ē pea tuku pē tafaʻaki ko ē. Ka ko e fakafoʻou ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia, fakafoʻou fakaʻaufuli. He lau ko ē ʻa e kau papālangi, fully renovate. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe tuku. Holoki. ʻAi naʻe holoki ko eni, naʻe holoki. Pea ʻosi hono ʻaho tolu toe langa, ko e toetuʻu ia. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke pehē pea mo e kole he efiafi ko eni. Holoki ʻeta moʻui ʻe taua ia. Kapau naʻe māʻolunga hē hoʻo moʻui, ʻoku ou tui he ʻikai toe tupu hoʻo moʻui, holoki. Ka langa foʻou ka ke sio kae vave ʻene langa. ʻOku ou fiemaʻu ke fakafoʻou ʻeta moʻui ʻe taua. Fakafoʻou hoku vā pea mo hoku uaifi, fakafoʻou hoku vā pea mo ʻeku fānau. Fakafoʻou hoku vā ki he faifekau. He ʻikai lava ia. Ko e ivi pē ʻo e toetuʻu te ne lava. ʻIkai te lava ia ha meʻa. ʻIkai te lava ia ha faifekau. He ʻikai ke lava faifekau ia sio ʻo ʻilo ʻa e ngaahi fakalilolilo kotoa pē ʻoku ʻi ho loto, pea mo hoku loto. Ko e ivi ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi te ne lava ke fakafoʻou ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo motuʻa ʻi heʻeta moʻui. ʻAmanaki eni ke ta maʻu hono sino tapu, kae ʻumaʻā hono taʻataʻa. Ko ʻeku pole ia pea mo ʻeku fakaʻamu. Maʻu ia pea ke fakakaukau ke fakafoʻou ai hoʻo moʻui. Fakafoʻou ai hoʻo ʻofa. Fakafoʻou ai hoʻo ngāue. Fakafoʻou ai hoʻo taki ʻoku fai ki ho fāmili. Fakafoʻou ai hoʻo tauhi ho vā pea mo ho fāmili. ʻIkai he ivi toetuʻu, ʻikai lava ia ha tangata. ʻIkai lava ia ha poto. Ka ko e ivi toetuʻu ʻo e ʻaho ni, ko e toetuʻu pea mo Sīsū. Ko e ivi pē ko ia te ne lava ke fakafoʻou. Kapau ʻoku ke ʻi heni he efiafi ni ʻoku kafo hoʻo moʻui, ʻi he loto, ʻi he sino, ʻi he laumālie, ʻoku ou poleʻi koe he efiafi ko eni. Fakatauʻatāina hoʻo moʻui, tuku ke aʻu atu. Tuku ke aʻu atu e ivi ʻo e toetuʻu ʻo e ʻaho ko eni, ke ne hanga ʻo fai hoʻo fakafoʻou. Ko ia pē te ne lava ke fakafoʻou hoʻo moʻui. Pea ʻoku moʻoni e tala ʻa e ʻaposetolo, ko e meʻa kotoa kuo motuʻa, kuo foʻou. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Pea mo e pole ʻoku ou ʻunuʻunu mai pea mo ia. Siasi he efiafi ko eni, tokanga ha taha ʻia koe pea mo au, heʻikai ke ta aʻusia e taʻu kahaʻu pea mo e ʻaho ko eni. Ka ko e pole ʻoku ou ʻunuʻunu mai pea mo ia, ko eni e faingamālie. ʻOua te ke tatali. ʻOua te ke toe tatali ke ke ʻalu ʻo fakakaukau ki ai. ʻOua te ke toe tatali ke ke ʻalu ʻo kole fakamolemole. Tuku fakaʻatā ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo hono ivi toetuʻu, ke ne hanga ʻo fai hoʻo fakafoʻou ʻi he sino, ʻatamai, kae meʻa tēpū he laumālie. Ko e fakafoʻou mo e ivi toetuʻu ʻo Sīsū.